Геннадий Айхи Ҫын тата сцена. Артист вӑл куҫаруҫӑ пек. Пин тӗрлӗ ҫыннӑн кӑмӑлне кӗртет вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех хӑй сӑн-питне, ӳтне, чунне. Ҫӗршер сӑнар туса парать, кайран вӑл ҫак асапӗнчен поэма евӗр янӑрать, ун ролӗ сцена тӗнчинчен. Ҫав музыка тӗшши пулса ҫунать шалтан пӗр тӗп сӑнар. Ун хӗнтертне сума суса тӑнлар, сӑмахсӑр пуҫ таяр. Трагеди сцени пек чӗри тахҫан Эмили калашне сӑпайлӑ шӑплӑхра юри итлер чӗрийӗн таппине. Ун ӗҫӗ аслӑ куҫару, ун вӑйӗпе, ун таппипе кӗрлет ӑсталӑх, пултару, чӑваш шӑпин хавалӗпе.